Dia akan bisik, kamu pergi sana berobat, itu bagus. Rupanya dia punya kawan. Terima kasih. Alhamdulillah, syukur. Terima kasih. Masih lagi bersama kami dalam Selami Jiwa dan kita bercakap tentang petaka dan tipu daya sihir yang amat merosakkan. Tadi bila disebut tentang masalah Daniel Pangku so boleh Pak Aku ceritakan ataupun senaraikan apakah simptom, tanda-tanda orang kena sihir? Pertama sekali, mimpi-mimpi yang buruk, yang menggerunkan, menakutkan dan menjadi ingatan pada siang harinya. Mimpi itu selalu seminggu sekali ke, contohnya mimpi anjing, mimpi ular banyak masuk rumah, mimpi-mimpi buruk. 90% menurut kajian sudah 30 tahun lebih saya analyze perkara ini, itu adalah di antara ciri-ciri orang yang sudah kena sihir. Mimpi makan, mimpi minum, itu tidak ada baiknya. Setelah itu, apalagi tanda-tanda yang lain, jantung berdebar-debar jika kita mendengarkan azan. Jika kita berdekatan dengan orang yang alim dan taat, terasa berdebar. Seandainya ada Anda berdekatan dengan saya saja, gugup, berdebar, saya pandang, berarti ada jin dalam tubuh Anda. Berarti sihir ada pada diri Anda. Tapi kalau memang sebab orangnya yang ganteng, jadi kita berdebar juga? Lain. Itu jin cinta. Okey, teruskan. Terus dan ada perasaan sedih, pilu, emosional, amarah. Ini ciri-ciri tanda orang yang sudah kena sihir. Tak salah dia marah. Dia balik kerja, isteri dia tengok muka masam. Padahal istrinya sudah berbedak cantik. Suami tengok isteri buruk, dia pun marah. Ini permainan sihir. Jin tadi berdiri pada muka istrinya, dia bikin buruk. Dia pergi dekat suami muka masam. Yang isteri, apa abang ni balik-balik marah-marah? Padahal itu adalah permainan sihir. Dan juga ada di antaranya sakit kepala yang tidak menentu pada saat-saat tertentu, yang susah untuk, biasa, ini saya minta maaf, biasa dipanggil oleh perubatan moden migraine. Migraine 90% gangguan jin. Terus ada di sini juga tidak selesa berada dalam rumah atau dalam office pejabat, resah dan gelisah. Kadang berasa perasaan sayup-sayup sampai macam seolah nak mati saja. Ini sudah peringkatnya agak tinggi sedikit. Dan yang paling berat lagi, melengah-lengahkan untuk menunaikan tanggung jawab solat, ibadah-ibadah yang diwajibkan. Kita lalai-lalaikan. Jadi dalam hal ini kita pun terlena. Padahal yang wajib kita selesaikan dahulu. Kita selalu perasaan diikuti dalam rumah, ada bayangan makhluk. Aduh, di belakang saya siapa ini? Itu sebenarnya mereka jin syaitan bila terkutuk. Dan banyak tanda-tanda lagi. Yang perempuan, dia anti kepada laki-laki. Padahal umurnya selama lebih 30 tahun. Bila dia suka, dia lari. Yang laki-laki suka, dia lari. Akhirnya tidak ketemu. Jauh daripada perkawinan. Apabila jauh daripada perkawinan, ini adalah kejahatan sihir jin syaitan iblis terkutuk. Sama ada datang sendiri, sama ada diantar oleh dukun, bomoh, laknat terkutuk yang dibayar oleh seseorang yang tidak puas hati. Saya cuma kasih pada isteri saya. Nanti saya agak benci, tak suka lah. Adakah kena jin? Mungkin ada kebencian tadi itu berlebihan, emosional. Kalau berlebihan. Berarti itu jin. Apa tidak berlebihan, itu lumrah, wajar untuk mendidik. Subhanallah. Hebat. So, saya nak tambah senarai tadi. Okey, jangan tersikan samping apa yang Ustaz cakap tu, yang Pak Gu cakap, sakit kepala lepas asar, dia kata, badan rasa berat dan malas. Ini kerana sukar dapat jodoh, badan terasa bisa-bisa, sakit ketika ziarah orang meninggal. Dia sakit lain macam, sikat yang tak normal. Sukar tidur waktu malam, sakit pinggang tanpa sebab, sakit dada waktu asar ke atas. Mimpi lihat binatang, kata Pak Gu tadi, seperti ular, lepas tu mimpi di tempat tinggi, mimpi jatuh. Mimpi bayi menyusukan bayi. Ni bahaya ni. Mimpi di tempat yang kotor. Ada terasa benda bergerak-gerak bawah kulit. Bila dicek para doktor, tidak jumpa penyakit. Tak ada apa-apa, dicek X-ray tak ada apa-apa. Bayi kerap menangis, buat macam bunyi guli jatuh atas siling. Ini bagus ni. Ini jin gurau-gurau main guli. Suami bertengkar, suami isteri bertengkar atas sebab-sebab itulah tadi. Tak ada sebab pun nak bertengkar, tapi bertengkar. Kata Pak Gu tadi. Okey, dan sebagainya, malas beribadat, betul. Dan sebagainya. So ini dia. Kalau ada perubahan yang mendadak, yang tak normal, ceklah. Of course, saya akan galakkan orang pergi doktor dulu. Pergi doktor, betul tak? Pergi doktor. Pergi doktor tengok siasat. Kalau dia kata normal, tapi juga ada masalah, sakit macam dia ni, sakit, dia kena sepak waktu sembahyang, doktor kata normal, tak ada apa-apa. So mungkin kena minta rawatan.
Yalah, saya pun sedih lah Pak Gu ya. Kenapa orang tahu benda ni syirik, benda ni berdosa besar, kenapa masih orang terjebak dengan benda-benda yang lewat sihir ni Pak Gu? Kempen yang baik-baik itu kurang banyak. Makhluk halus untuk kempen yang buruk-buruk lagi banyak. Lagi banyak ya. Dia akan bisik, kamu pergi sana berobat, itu bagus. Rupanya dia punya kawan. Dia dah kasih signal, telefon ni lagi canggih lagi. Dia kata, engkau hantarlah orang tu berobat sini, boleh bubuh lagi. Sehat 3 hari, nanti sakit lagi. Allah. Konsep dalam pengobatan ini diberi panduan. Pertama sekali kita istikharah solat. Allah akan berikan petunjuk, insya-Allah. Terus yang kedua, kita perhatikan tempat berobat tadi agar jangan kita terpesong. Jangan dekati yang memakai tangkal menangkal. Kita sudah berpegang, kalau tak ada ini aku resah dan gelisah. Kalau tak ada pakai ini aku kena lagi. Berarti sudah memperduakan Allah dengan tangkal tersebut. Makanya diharamkan itu. Yang ketiga, tidak jelas apa yang dibaca oleh para perawat pengobat alternatif tradisional tersebut. Dia baca, rupanya ada nama-nama jin yang dia seru, dia panggil. Kita tidak paham. Apabila bacanya keluar daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah, jauhi tempat tersebut. Jangan didatangi. Ya, betul. Ya, Pak Gu, terima kasih. So, Daniel tu, bila dirawat, ya, Pak Gu, 4 tahun sengsara, kesan perubahan pada diri you? Alhamdulillah. Sampai sekarang rasa macam okey semua. Baik, kita akan sambung ya dengan kisah ini ya. So jangan ke mana-mana ya. Kita masih bercakap tentang petaka sihir, bencana sihir, tipu daya sihir. So selami jiwa, rawat rohani, perkasa peribadi. Jangan ke mana-mana. Jumpa lagi lepas ini insya-Allah. Insya-Allah Anda akan terbenteng. Jangan dibenteng dengan tangkal menangkal. Aduh. Alhamdulillah, terima kasih, syukur, terima kasih. Saya bahagia sangatlah ya. Masih ramai lagi yang menonton ya, sebab nak tahu apakah tipu daya sihir, bagaimana kita dapat mengatasinya. Baik, oleh kerana kita ramai ya penonton di studio, so kita raikan mereka dengan Koko ada nak bertanya lah pada saya ataupun pada Gu. Silakan. Seperti mana yang telah dikatakan oleh Pak Engku sebentar tadi, bahawa penggunaan tangkal itu adalah haram di sisi Islam. Jadi soalan saya, bolehkah ia digunakan untuk melindungi diri sendiri? Dalam konteks kita menggunakan tangkal, ini jelas lebih baik jauhkan untuk penggunaan tangkal. Dan tidak ada memberikan kebaikan tangkal tersebut. Saya berkata menurut pengalaman, sudah ratusan orang yang datang pakai tangkal, sehingga satu budi tangkal di tempat saya mengobat. Dia minta tolong buang. Setelah saya berikan penjelasan, bahwa ini tidak akan membantu memberikan perlindungan kepada Anda. Kerana hanya satu tempat kita meminta kepada Allah, hanya satu tempat kita berlindung kepada Allah, hanya sistem dan konsep